Bagay. Oo. Tagalog. Hindi. English. Yes. Wow! Yes. Ginagamit sa bahay. Pwede. Sa kusina. Pwede. Niluluto. Gamit sa bahay. Kusina. Pwede. Kwarto. Hindi. Hindi na nga, kwarto ko. Sa kusina. Ginagamit sa pagluto. Hindi. Pwedeng mag-pass. Ano pas? Pass. Ano, maghuhugas ka dyan. Bagay. Bagay. Pwede. English. Tagalog. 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 Bagay. Pwede. Upuan. Hindi. Lamesa. Hindi. Kaldero. Hindi. Telebisyon. Lamesa. Hindi nga. Bagay. Oo. Bahay. Nasa bahay. Upuan. Hindi. Naku po! Aparator. Pass! Pas. Pass! Naku po! Bagay. Pwede. Sa kusina. Hindi. Bahay. Hindi. Sa labas. Pwede. Hindi, may tumatawag.